Ja meil meeldib lastega käia matkamas pilves ilmaga. Ja kui lapsed ütlevad, et pilvekesega, siis on muidugi oma tagamõtte selles, et pilveke peab olema taskus, noh, ja parem kui taevas ka mingi pilvekene. Ja siis me arutame, kas pilvekesega või kasekesega. Parem kui nad mõlemad kaasas on. Siis jällegi nagu jalakesed ka ei väsi nii väga ära. Et saab jällegi, kui sa ühe pilvekese põske pistad ja tead, et veel üks kaseke on tulemast, siis matk läheb rutte. Sujub mõnusamalt. Iga ühes meist on tükike Kalevit.